Авдӕны зарджыты фестивалӕй сбӕрӕг кодтой Мады бон Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы зарӕггӕнджытӕ, хӕдахуыр ӕмӕ профессионалон сфӕлдыстадон къордтӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 30. Фестивалы азӕлыдысты уырыссаг, гуырдзиаг, грекъаг, немыцаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтыл зарджытӕ. Фестивалы уазджыты хсӕн уыдысты бирӕсывӕллонджын ӕмӕ бирӕнацион бинонтӕ, адӕмыхӕттыты ӕмӕ культурон ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ, студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты министрады хъӕппӕрисӕй. Амидингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы ахӕм фестиваль уыд фыццаг хатт. Фӕнд ӕй кӕнынц ӕрвылаз аразын. Иуылдӕр ӕй зонынц, Ирыстоны бирӕ адӕмыхӕттӕ цӕрынц, ӕмӕ фыццаг хатт ахӕм хъуыды нӕм уыди, ахӕм фӕнд, цӕмӕй скӕнӕм Алолайы зарджыты бӕрӕгбон. Ӕрцӕттӕ кодтам уыцы бӕрӕгбон ӕмӕ абон хъуамӕ байхъусӕм уыцы Алолайы зарджытӕ. Алы адӕмыхӕттӕ сӕхи мадӕлон зарджытӕ ӕрцӕттӕ кодтой ӕмӕ мады бӕрӕгбонмӕ абон байхъусдзыстӕм уыцы фестивальмӕ.